Informasi, saya akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersin yang benar. Bukan hanya sopan santun yang ada etikanya loh, tetapi batuk dan bersin pun ada etikanya. Seringkali banyak orang salah langkah ketika batuk dan bersin, mereka menutup mulut dan hidungnya menggunakan kedua telapak tangan. Niatnya memang baik, tetapi itu belum tentu benar. Karena virus atau kuman bisa saja berpindah dengan cepat melalui telapak tangan dengan bersalaman ataupun bersentuh tangan. Lalu bagaimana sih etika batuk dan bersin yang benar? Berikut caranya. Yang pertama, gunakan tisu atau lengan baju saat batuk dan bersin. Dan kedua, pastikan tisu yang sudah digunakan untuk dibuang ke tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan dengan baik dan benar menggunakan air dan sabun, atau bisa juga menggunakan pembersih tangan berbasis alkohol. Dan ini yang terpenting, saat batuk dan flu, selalu gunakan masker dimanapun dan kapanpun, agar orang lain tidak tertular. Sekarang sudah tahu kan bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? Jangan batuk dan bersin sembarangan ya, yuk hidup sehat!